Oye, oye, tu alarma ya está sonando. Oye, no te hagas el pinche sordo, ya sé que me escuchas. Ya ni yo soy tan flojo, no mames, ya levántate. No mames, hasta yo me desperté más temprano que tú, no la chingues. Oye, ya en serio, levántate. O si no, las consecuencias serán graves. Bueno, considera esto como la última advertencia. Señora, venga a revisar el teléfono a su mocoso o mocosa, no sé lo que es ya. Tiene fotos de hombres en calzones, hombres encuerados, hombres chichones, hombres nalgones, qué envidia. Y fotos mías a la verga. También tiene fotos del Tomioka, del Tanjiro, del Inosuke, no sé. Tiene fotos de todos los miembros de los cazadores de demonios encuerados. Esas fotos eran privadas, pinche enfermo. Ah, pero ahora sí te despertaste, culero. Y ahora sí levántate, y yo volveré a mimir.